Gatal papi, hah? Gatal. Mau papi garuk, hah? Pakai sikat kawat, mau? Hah? Papi media nih, pagi-pagi udah nyodorin obat kencang segala macem. Pakai ngerayu-ngerayu. Dia tahu kita orang kaya dirayu. Sana, sana pergi. Pergi. Udah, biar mami aja yang usir. Lu juga, lu. Pergi kagak lu? Pergi kagak lu? Laki gue kagak butuh minuman lo. Pergi kagak lo? Heh. Sampai semester berapa ya? Wah, udah nggak semester lagi. Wih. Udah D3, Bang Olga. Wih, D3? Iya. Hebat banget. Tapi ngomong-ngomong D3 tuh apaan, Bang? Masa nggak tahu D3? Emang apa? Dari dulu dongo. Enggak, cuma dikit doang gue dongonya. Ayo, Bang Olga bisa aja deh. Ceng! Ceng Lani! Ceng Lani! Hei! Ceng! Hah? Kenapa lu? Ada apa? Mana Olga? Aduh, Ayo, Neng. Ini kenapa nih? Aduh, Bang Olga pakai Olga bikin Udah nggak apa-apa. sama murid saya. Coba bayangin, dia diajar bukannya ilmu persilatan, tapi ilmu hancur-hancuran. Pokoknya Ceng Nani harus bertanggung jawab. Gue nggak tahu. Enggak bagaimana? Itu kan cucu Ceng Nani. Bang, itu siapa sih? Kok dia marah-marah begitu? Udah, tenang aja. Itu orang suka banget sama Nenek Olga. Nenek Olganya tapi nggak mau sama tuh orang. Udah nggak usah dipikirin. Tahu sendiri, Nenek Olga tuh paling cantik di kampung ini. Iya. Lihat tampang kayak Rosalinda kan nenek gue? Rosalinda yang di film itu. Mirip tuh, Bang. Mirip. Udah, yuk. Ogah gue, sama gue. Olga gimana? Satu aja gue kerepotan, apalagi ini banyak begitu. Ah, enggak. Terus pergi. Ayo. Nek, nenek, nek. Pelan-pelan, Kong. Pelan-pelan, Kong. Oh iya. Aduh, Kong. Awas, awas. Oke. Makasih ya. Nek, nek. Budek amat sih nenek. Jangan-jangan nyemplung ke sumur kali. Susulin deh. Ah, iya. Santai, biar kayak pejabat. Oke. Makasih ya. Nek, nek. Mana sih nenek? Ini ada apa? Nek, lihat Nek, Olga bawa calon bini Olga. Cantik kan Nek? Iya. Cantik. Cantik. Namanya siapa? Tinggalnya di mana? Keturunan siapa? Bapaknya kerja di mana? Namanya sih tahu Nek, namanya si Kokom. Tapi selanjutnya Olga nggak tahu Nek. Olga nemunya di rumahnya Mpok Sopi. Olga tenteng aja kemari. Tuh, berarti nih cewek kagak bener, tau nggak? Masa cewek ditemuin di rumah orang? Gimana sih lu pikiran lu? Cinta berkata lain. Nenek nggak boleh ngomong kayak begitu. Jadi maksudnya Olga, Nek, Olga kepingin banget ini perempuan tinggal di rumah ini. Astagfirullahaladzim, gile lu kali ya. Gimana nih kata orang-orang sekitar sini? Heh? Lu belum kawin sama dia, lu tinggal di sini di rumah gue. Itu bukannya kumpul kebon namanya. Astaga, nenek mulutnya lemes banget sih, Nek, sama cucu sendiri. Nggak segitunya, Nek. Jadi, Nek, sebelum ada pernikahan Olga nanti sama si Kokom, Olga pengen kenalin dulu sama nenek, biar sama-sama tahu, Nek. Jadi nenek jangan berpikiran negatif dong, Nek, sama Olga. Jadi, Nek, Olga kepingin banget Kokom tinggal di sini. Udah begini aja ya. Lu yang pergi dari sini, lu cari kontrakan sekitar sini, deket-deket sini ya. Tuh cewek biar tinggal di sini. Kok jadi Olga malah diusir? Nah, harus gimana? Hah? Kalau nggak, tuh cewek suruh keluar. Suruh dia kos-kosan di samping sini. Mau? Sekarang gini aja, Nek. Biar si Kokom tinggal di sini, Olga yang cari kontrakan di luar deh. Kayaknya nih anak ada gangguan jiwa. Heran gue sama bini gue. Ada apa kagerangan? Udah semalam gue nggak dikasih secelup-celup acan. Paginya gue dikasih kopi, sampai gue bikin sarapan sendiri. Hah? Apakah dia nyuruh gue untuk beralih ke perempuan lain? Hah? Heran gue nggak habis pikir. Assalamualaikum, Om. Waalaikumsalam. Ini baru Tales Bogor nih. Om, saya jual minum buat laki-laki, Om. Ngomong-ngomong rumahnya di mana sih? Oh, kalau rumah sih jauh, Om, di daerah Banten. Tapi seminggu ini saya dapat daerah operasi di sini. Bisa nggak kita ketemuan di luar? Boleh, tapi satu syarat. Om harus beli semua dagangan saya. Boleh. Om mau nanya nih. Udah pernah punya pacar belum? Ah, Om. Belum, Om. Udah pernah jatuh cinta? Ah, si Oma nanyanya begitu. Belum, Om. Ganteng nggak? Ya, ganteng sih, Om, kalau mau beli dagangan saya. Kalau nggak beli jelek dong. Papi! Pagi-pagi udah singit yang layangan nyangsang. Gatal, Papi, hah? Gatal. Mau Papi garuk, hah? Pakai sikat kawat, mau? Hah? Papi media nih, pagi-pagi udah nyodorin obat kencang segala macem. Pakai ngerayu-ngerayu. Dia tahu kita orang kaya dirayu. Sana, pergi. Pergi. Udah, biar Mami aja yang usir. Lu juga, lu. Pergi kagak lu? Pergi kagak lu? Laki gue kagak butuh minuman lo. Pergi kagak lo? Heh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cang Mirin. Ada apa nih? Si Amir gagal jadi lurah. Hah? Dia frustasi. Balik ke Gunung Sindur, ke kampungnya. Akhirnya ini cucu lo jadi RT. Hah, kampung rusak, berantakan. RT apa begitu? Masa Ansip suruh jadi pocong? Citra keamanan rusak jadinya. Gara-gara cucu lu tuh. Makanya gua ambil alih tuh jabatan RT. Ah, lu sama cucu lu sama aja. Sama rusaknya di mana ada ketua RT perempuan. Apa di kampung ini nggak ada orang laki? Terus mau lu apa sekarang? Gua jadi RT. Jadi RT sih galak begitu kayak zaman company aja. Ini namanya yang tegas. Ketua RT piye begitu. Lu berhenti, gua yang jadi RT. RT. Lu nya pindah apa pindah lu? Ya sana. Penting juga digaji. RT kagak digaji, tahu tuh gua jadi miskin. Nggak tahu jadi yang dan tanah. Kata aja lu masih pengen jadi RT. Kagak ya. Tuhan sih. Ini lagi lembek banget. Angkat. Ini pertanyaan gue yang udah ketiga kalinya ya. Dengerin. Alamat lu di mana? Lu keturunan siapa? Babe lu kerjanya di mana? Nek. Rahasia. Nenek, Olga nggak mau tahu. Olga malam hari ini harus kawin sama si Kokom. Kawin? Gile kali lu ya. Kawin itu bukan asal win-win-win aja. Mesti banyak nih urusannya, banyak yang mesti diurus, tahu nggak? Jadi nenek nggak mau dengerin apa kata Olga. Pokoknya kalau nenek nggak mau kawinin Olga sama si Kokom, siap-siap nek, rumah ini bakalan kebakaran. Dah, sekarang begini aja ya, supaya lu bisa nih serumah berdua di sini. Nikah siri aja duluan ya. Abis itu baru nikah beneran. Lu tenang aja di sini. Biar semuanya gue yang ngurus, ya, ya. Ya. Kom, udah siap belum? Si abang siap apaan? Ya ilah, nggak paham banget. Apa di kantor? Lu ke kampung, keliling sambil tanya siapa orang yang masih mau gue utangin. Siap, Teh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk. Duduk. Iya, makasih. Cing, apa yang kira-kira saya bisa bantu? Iya. Iya, gini. Si Olga. Dia udah kebelet pengen kawin. Kalau begitu bagus, namanya Olga mau bener. Iya, tapi itu anak perempuan kagak jelas. Nih, tinggalnya di mana, rumahnya di mana, orang tuanya siapa, keturunan apa, bapaknya kerja di mana. Kagak jelas semuanya deh. Kagak bisa. Papi udah bikin mami sakit hati. Selingkuh. Selingkuh apaan gue? Kagak usah ngeles sih, Pi. Ah, Pi, Mami tuh ngelihat dengan mata kepala Mami sendiri. Papi nyariin si tukang minuman itu. Kenapa kepala jadi seklek? Nah, nih sekarang ya. Pengulunya Pak RT, ya. Saksinya no dia no. Tuh. Hansip. Udah bisa kita mulai? Ya, cepetan aja deh, cepetan. Saya nikahkan, saya kawinkan Olga bin Sebeni sama Kokom binti Kagak ada bapaknya. Pulan dengan mas kawin Kagak ada. kagak ada. Saya terima nikahnya Kokom binti Pulan dengan mas kawin kagak ada. Gimana? Sah? Kagak sah. Lagi. Biar bener dong. Saya nikahkan, saya kawinkan Olga bin Sebeni sama Kokom binti Pulan, mas kawin kagak ada. Saya terima nikahnya Kokom binti Pulan dengan mas kawin kagak ada. Sah? Kagak sah. Jadi sudah mengerti tugas-tugas kalian? Sudah, Bos. Laksanakan. Siap, Bos. Nih yang ke-200 nih. Ayo lagi. Kamu saya kawinkan, saya tikahkan Olga bin Sabeni sama Kokom binti Pulan dengan mas kawin kagak ada. Saya terima nikahnya Kokom binti Pulan dengan mas kawin kagak ada. Bagaimana? Sah? Kagak sah. Kurang ajar lu ya, kurang ajar lu ya. Dari tadi lu ya hampir 200 kali gua ngucapin akad nikah, lu bilang kagak sah mulu. Ampun gak, ampun gak, ampun gak. Ini semuanya diatur sama rencana nenek lu.